Par altri, chest Melchisedec, re di Salem, predi dal Diu Altissim, al lè incuintri a Abram, biel che al tornave indaûr dopo di vê frussât i rês, e lu benedì. A lui Abram i dè la decime di ogni robe. Prin di dut il so non, voltât al vûl dî re di justizie, e in plui ancje re di Salem, vale a dî re di pâs. Al è cence pari, cence mari, cence vons. I siei dîs no àn un cjavez, ni la sô vite une fin. Al è metût a pâr dal Fi di Diu e al reste predi par simpri. Provait a pensâ trop grant che al è chest om che Abram, il patriarcje, i à dât la decime dal so botin. Par dî il vêr, ancje chei dai fîs di Levi, che a àn l'incariche di predi, e àn par leç l'ordin di cjapâ su lôr la decime de int, ven a stâi dai lôr fradis, che a son ancje lôr de gjernessie di Abram. Lui invezit, che nol jere de lôr gjernessie, al cjapà sù la decime di Abram e al à benedît chel che al veve intor si la promesse. Al è evident che al è il plui piçul che al è benedît dal plui grant. In plui, chi àn cjapât sù lis decimis oms destinâts a murî, li invezit lis àn cjapadis sù un che si dîs che al è vîf. Che anzit si pò dî ancje di Levi, seben che al à cjapât sù lis decimis, che al à paiade la sô decime in Abram, parcè che lui al jere ancjemò tai ombui di so von, cuant che i lè incuintri Melchisedec. Se duncje si ves podût rivâ al colm midiant dai predis di Levi, sot di lôr il popul al à vût la leç. Ce coventavial che al vignìs un altri predi sul stamp di Melchisedec e no invezit sul stamp di Aron? Di fat, gambiant stamp di predis, si gambie par fuarce ancje la leç. Chel che si fevele chi al jere di une altre tribù che nissun di lôr nol veve mai metût man al altâr. Ducj a san di fat che Nestri Signôr al è jessût de conce di Gjude e Mosè nol à mai vude indiment cheste tribù cuant che al à fevelât di predis. Chest si viodil ancjemò plui a clâr pal fat che sul stamp di Melchisedec al è vignût fûr un altri predi, che nol è deventât predi par vie di une leç umane, ma par fuarce di une vite cence amont. Di fat al è scrit chest sul so cont: Tu tu sês predi par simpri sul stamp di Melchisedec. Cussì si bute in bande une leç di prime par vie che no veve tignince e che no zovave nuie. Di fat, la leç no à fat rivâ al colm di nuie, e si puarte indenant une sperance plui miôr che in gracie sô a podin sdongjâsi di Diu. E chest nol è sucedût cence zurament. Lôr di fat a deventarin predis cence zurament, lui invezit cuntun zurament di chel che i à dit: Il Signôr al à zurât e no si pentissarà par mai: Tu tu sês predi par simpri. Par chel Jesù che al è deventât garanzie di un plat plui grant. In plui, lôr a son deventâts predis in cetancj, parcè che la muart no ur permeteve di funzionâ a lunc. Lui, invezit, stant che al reste par simpri, al è une cjarie cence amont. Parcè che al è in stât di salvâ par simpri chei che midiant di lui si svicinin a Diu, sint lui simpri vîf e che al pree par nô. Propit mo nus coventave un prin predi di chiste fate, sant, nocent, cence magle, cence nissun rimpin cui pecjadôrs, puartât sù adalt al cîl. Lui nol à bisugne, come chei altris prins predis, di ufrî ogni dì sacrificis prime pai siei pecjâts e po par chei dal popul. Parcè chest, lui al à fat une volte par dutis cuant che al à ufiert se stes. La leç di fat e met prins predis oms sogjets a dutis lis pecis di chist mont, ma la peraule dal zurament, che e ven dopo la leç, e met il Fi, che al è rivât al colm dal dut e par simpri.